Cappu galukku ubalu, upake upassikolangi. Cappu waramparakku ubalu, upake mongkosokengngi. Gangkanna mancaji tau sogi iyewe essoewe. Salaga e surona Puang Allah Ta'ala. Narekko sogini anakku, matanreni pangka'na anakku, matanreni darajatna anakku, kemudian loka okko bolana, iyaro sininna waramparakku iya engkae upake mongkosokiwi. Salagi narekko iya sebagai tomatoanna, laoka bolana, na engka agaganna upoji, salagi narekko walai e surona Puang Allah Ta'ala. Ero indo'na melo isuroi. Melo isuroi, tapi nangkalingana indo'na makkada, "Oh, meloka nasuro indo'ku ye, najjai matinroe." Ye, iketok-ketok pintunna, nabukka pintunna emma'na, ternyata makkeda emma'na, "We, mamma kasi tinrona anakku, aja nausuroi." Padahal de namatinro, Pak, najjami matinroe. Makega anak makkoro makkokkoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segenap jamaah Masjid Raya Rappang yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, saya ingin mengajak kepada kita seluruh jamaah pada kesempatan yang penuh berkah ini. Mari kita bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Dengan niat yang pertama, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan kepada kita yang membaca surah Al-Fatihah. Kemudian niat yang kedua, mudah-mudahan orang tua kita yang mungkin hari ini lagi sakit, yarega mungkin hari ini telah kembali menghadap kepada Allah, mudah-mudahan dengan berkah surah Al-Fatihah yang kita baca, Allah mengangkat seluruh penyakitnya orang tuata yang lagi sakit dan meluaskan kuburnya bagi orang tua kita yang telah kembali menghadap kepada Allah. Dan niat yang ketiga, kepada orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita selama ini. Mudah-mudahan Allah memberikan usia yang berkah, panjang dalam ketaatan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, sukkuru'ki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba lettu iye wettuewe de'na mappettu pappinyamenna Puang Allah Ta'ala lao okko idi. Nikmat yang terbesar hari ini iyanaritu ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala nawarengngi allomo-lomongeng untuk pajokkai duae ajeta lao mabbere jama ilalenna iyewe masiji'ewe, kemudian kita duduk sejenak sambil kita bertaklim di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na karena majeppunna, nigi-nigi tau pura massempajang bere jama, kemudian tudang-tudangngi untuk bertaklim kepada Allah, menuntut ilmu mappada iye, Pak Ibu sekalian, sesungguhnya nilainya itu mappada-padai narekko massempajang sunnaki 1000 rakaat. Ini sangat luar biasa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya, ilalenna iyewe atuwo-tuwongetta, Pak, nakkalebarakengngi to panritata, padai laona narekko to dangka-dangkang. Iye. Jadi iyatu narekko to dangkang, Pak, engka pangelli, engka to pabbalu. Iye, engka aga-aga yelli, engka duita, engka to aga-aga melo yelli. Itu yang dimaksud dengan perniagaan. Nengkia nawarengngi Puang Allah Ta'ala penjelasan di dalam Al-Quran, ilalenna surah Al-Zalzalah ayat 7 dan 8, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, nanigi-nigi tau pigau siddi deceng. Iye, siddi deceng, maka iyaro decenna, walaupun sekecil zarrah, namo maniha sibiccu kama-kama, maka Allah pasti akan membalas kebaikannya. Tapi sebaliknya, nigi-nigi to tau mappigau anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, mappigau maksiat, mappigau dosa, maka dia juga akan mendapatkan balasan dari apa yang dia perbuat di permukaan bumi ini. Jadi makkuiro, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, jadi pada laona pabbalu-balu, engka pangelli, engka to pabbalu. Ye. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko mappigauko deceng iko atakku, lao wala tokko tu nasaba deceng, tapi narekko mappigauko siddi jama-jamang marota, siddi jama-jamang ja, maka Allah juga akan membalas itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka tugas kita hari ini adalah, narekko pale kebetulangngi ilalenna iyawe atuo-tuongetta e, mabiasaki tassala. Biasaki tassala, biasaki mappigau amala maja, amala tidak sesuai dengan yang dianjurkan oleh Allah, maka jangan pernah kita langsung menunjuk orang. Aja natappa malempu pajjelloe, Pak. Pak, engka toje tu tau biasa. Narekko nitai sahaba'na, nitai subawanna, nitai seddie tau mappigau ja, tappa malempu pajjello'na, Pak. Iye, tappa langsung nahukumi orang. Makkeda, "Ai, tau ja memeng iyaro. Ai, lise naraka iyaro. Ai, orang sesat ini." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya guru saya mengatakan, jangan kita, aja idi iye he rupa tauwe mudah memutusasakan orang, Pak. Ye, magampang laddeki je idi, Pak, podangngi tauwe siddi gau-gau, gangkanna iyaro tauwe kasi tappa putus asai. Petturennui, Pak. Ye, contoh misalnya, engka tau, Pak, makkabbua siddi kesalahan okko tengngana tau egai misalnya. Engka siddi tau makkabbua kesalahan, Pak. Ye. Kemudian tappa engkaki jelloi makkedai, "Majami tu ampemu. Bangsana muladdana matu okko ilalenna naraka." Akhirnya iyaro kasi tauwe mappigau e salah, merasa putus asa. Akhirnya pene napigau ni anu salah. Akhirnya pene napigau ni anu de natuju. Kenapa? Nasaba idi mato makkelorengngi tauwe maja. Iyanatu nampai makkeda Puang Allah Ta'ala di ayat yang lain, Pak. Narekko mitaki siddi tau mappigau maksiat, mappigau dosa, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, mappigau dosa, maka di saat itu kita merangkul mereka, ipangajariwi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim." Ye. "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu," ini, Pak, panggilan yang sangat indah, pangobbi kaminang makanja na Puang Allah Ta'ala lo okko atanna. Iye, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu," e sininna atakku iye engkai pura takkalupa, e sininna atakku iyaro biasai mappapole gau-gau bawang, e sininna iyaro atakku biasai bermaksiat. "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim, la taqnatu mir rahmatillah." Aja mupetturennu pole okko pammaseku nasa Puang Allah Ta'ala. Ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tabe iyaro silessurekku ro, engkai mangkalingaki maccarama, iya kue pengajian okko Masjid Agung, Masjid Raya ini, ye. Makkeda we, masiri ka je kasi iya lo masiji e. Matana ladda ni je sedding bawakku okko lino, masiri na lo mabbere jama. Jangan. Nobbiki Puang Allah Ta'ala, Pak. Sebesar apapun maksiat yang pernah kita lakukan. Ye. Namo maga loppona dosa pura ipapole yokko yolona Puang Allah Ta'ala. Narekko iketto'i pintu taubatna Puang Allah Ta'ala, kita mengetuk pintu taubatnya Allah, yakinlah, innallaha ghafurur rahim. Karena majeppunna Puang Allah Ta'ala maraja addampeng na maraja accarinna lao ri sesena atanna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, siddi riwayat yang bisa kita jadikan, Pak, ialah sebagai pedoman dalam hidup ini, makkeda aggurang loppo, aga iyaro? Kisahnya Umar bin Khattab, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Umar bin Khattab, Pak. Di zaman sebelum de'pa namakanja akidana, de'pa namakanja teppe'na. Itu pernah menghunus padanna, narampu paddanna. Aga tujuanna, Pak? Meloi munui Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Meloi munu Nabitta, Pak. Melo mettoi munu Nabitta. Makkedai, uppanna-uppanna, tegi-tegi ka monro siruntu Nabi Muhammad, okko toi lo wuno, okko toi ugajang, upassarangi ulunna sibawa watakkalena. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Massu'i pole bolana dengan niat untuk membunuh Nabi. Okko tengngana lalengnge, siruntu'i seddie makkunrai. Makkedawi iyaro makkunraie, "Wahai Umar, meloko lao tega?" Makkedawi Umar, "Meloka lao sappai Nabi Muhammad. Meloka munui Nabi Muhammad." Makkedai iyaro makkunraie, "Ajamona Nabi Muhammad melo muwuno, anrimmu mo jolo sibawa ipamu, engkairo anrimmu sibawa ipamu, tamani selleng." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akhirnya balik arah. Ye. Napagilingngi nyaranna lao okko bolana anrinna. Pas okko yolona pintunna bolana anrinna, nangkalingai anrinna sibawa ipana mangaji, yang dibaca adalah Al-Quran surah Toha ayat 1. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangkalingana mo iyaro aya'e, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Matterrui, meloi leppai anrinna, melo leppai ipana, tapi makkedawi anrinna, "Narekko meloko leppai lakkekku, aja na lakkekku muleppa, iya na muleppa anrimmu." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam riwayat yang singkat ini, Pak, ya, akhirnya nasorongi ipana, maddara timunna, kemudian nitai Umar ero silampae Al-Quran yang diselitkan di perutnya, makkedai Umar, "We anrikku Fatimah, aga iya tu okko, aga itu talleppi okko wettammu?" Makkedai, "Ini haram hukumnya dipegang bagi orang seperti kamu yang berlumuran dengan dosa." Ye. Akhirnya luluh hatinya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dibacakan, makkeda narekko meloko mangkalingai, narekko meloko baca iyawe Al-Qur'angnge, terlebih dahulu engkau harus mandi, engkau harus mengucapkan syahadat di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa yang terjadi hari ini, Pak? Aga terjadi iye essoe, Pak? Iyaro nangnge tau engkae melo munui Nabitta, Pak. Majjello'e, Pak, jello'na tau makkeda, "We, iyaro Umar tau ja. Iyaro Umar melo munu Nabitta." Apa yang terjadi hari ini? Yang terjadi hari ini, ketika kita pergi umroh, narekko loki umrah atau kita haji di Masjid Nabawi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyaro tau engkae nangnge melo munui Nabitta, hari ini berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe kepada seluruh saudaraku yang hari ini mungkin masih bermaksiat di hadapan Allah, wedding jaji lettu iyewe menne'ewe masih bermaksiat di hadapan Allah, jangan pernah ragu. Nobbiki Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." E sininna atakku iya engkae biasa gau bawangngi alena. E sininna atakku iya engkae biasa berbuat maksiat. La taqnatu min rahmatillah. Aja mupetturennu pole okko pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena boleh jadi maksiatmu hari ini Iye. Jana sipa'mu iyewe essoewe, ketika engkau hadir di masjid ini, kemudian engkau salat sunnah dua rakaat, dalam salat sunnatmu, engkau meneteskan air mata penyesalan, maddunu-dunu wae matammu, nasaba assessakakkale, nasaba pangkaukemmu iyaro mappura laloe, nassabari iyaro sitetti'e wae matammu, natarimai Puang Allah Ta'ala tobatmu, sehingga engkau menjadi hamba yang bersih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibandingkan dengan seorang, Pak, dibandingkan seddie tau, nasengngi alena makanja sempajanna, nasengngi alena makanja pakkasiwianna, gangkanna membanggakan keimanannya, membanggakan ibadahnya. Ye, napatallebbi-lebbini ibadana, nangga'ni sempurna ibadahnya di hadapan Allah. Leleni paui makkeda mega amala'na, mega decenna, padahal sesungguhnya amalnya runtuh seketika. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna atakku mateppe'e. "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Pada meloko ga ujellokeng siddi adangkangeng, siddi balu-balu, iyaro balu-balu'e, tunjikum min azabin alim, iyaro balu-balu'e nassabari mumabela pole okko paccallanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi lisuki pemeng, Pak, Ibu, makkeda, iyatu iyawe atuo-tuongetta, Pak, nakkalebarakengngi tau panritata, pada laona siddi adangkangeng, pada laona siddi balu-balu, engka pangelli, engka pabbalu. Maka narekko dangkangngi iyawe essoewe, nawarengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala makkeda, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Meloko ga naseng Puang Allah Ta'ala, ujellokeng siddi adangkangeng, siddi balu-balu, iyaro balu-balu'e, iyaro adangkangengnge, weddingngi napassalama'ko pole okko paccalla kaminang mapeddiku naseng Puang Allah Ta'ala. Ye. Narekko, iye, natanaiki Puang Allah Ta'ala, ye, Pak. Jadi makkutani Puang Allah Ta'ala makkeda, "Hal adullukum?" Pada meloko ga ujellokeng? Narekko makkutani Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda, "Pada meloki ga ujellokeng?" Pasti jawabanna makkeda meloki. Tapi ternyata, Pak, engka tau melo ijellokeng adangkangeng okko Puang Allah Ta'ala, weddingnge passalama'i, naengkia engka tau de'na melo ijellokeng okko Puang Allah Ta'ala. Maka ladde ega, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tabe, perhatian kepada lokko silessurekku maneng iyaro pabbalu-balu'e. Ye. Bagaimana Nabi bisa sukses dalam berdagang? Karena Nabi jujur dalam perniagaannya. Jujur i Nabitta ilalenna adangkangenna. Narekko mabbalu'i siddi balu-balu, narekko makanja'i makkedai makanja'i, narekko maja'i makkedai maja'i, narekko masolangngi makkedai masolangngi, narekko engka masolang cedde napodangngi pangellie makkeda engka tu masolang cedde siko melo ubalukengngi. Tapi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko tau de'na melo mattarima pangaja pole ri sesena Puang Allah Ta'ala, napasicampuru'i barang makanja'e subawa barang de'e namakanja. Gangkanna maka ladde ega tau tertipu ilalenna adangkangenna, lettu'i bolae pangellie, meloni mappeco lambace, ternyata bonya mana yawae makanja yase'e. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Meloko ga naseng Puang Allah Ta'ala ujellokeng siddi adangkangeng. Adangkangengnge iyaro tunjikum min adzabin alim. Nasabariwi, mabelako pole ko paccallanna Puang Allah Ta'ala. Yang mana itu, Pak? Tu'minuna billahi wa rasuli. Iyanaritu adangkangeng, narekko dangkangngi, Narekko mabbalu-baluki, Pak, tu'minuna billahi wa rasuli, iyanaritu engkai teppe'e lokko Puang Allah Ta'ala, nennia engka toi teppe'e lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tu'minuna billah, mabbalu-baluki, Pak, karena kita takut kepada Allah. Mabbalu-baluki karena mitauki pole ko Puang Allah Ta'ala. Karena namo maga bateta sembunyikangi, namo maga bateta subbui, itu semuanya pasti akan terungkap di akhirat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tegapi, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, nasa Puang Allah Ta'ala. Berjihad di jalan Allah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Berjihad di jalan Allah. Sekarang pertanyaannya, ye, tega yaseng jihad, Pak? Ibu, tega yaseng jihad? Apakah jihad yang dimaksud di sini? Orang yang berperang, misalnya, sekarang ini kan lagi viral-viralnya orang berjihad, katanya berjihad dengan bom bunuh diri seperti yang kita lihat kemarin, Pak. Untungnya cepat diantisipasi oleh negara kita tentang terorisme. Yeah. Sekarang apa yang dimaksud dengan jihad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Iya garo tau engka rampui peddanna. Narekko engka tau de namelo lao masiji e, nabenci manengngi. Bukan itu yang dimaksud dengan jihad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jihad itu sebagaimana yang pernah diungkapkan oleh seorang sahabat. Engka siddi sahabat, Pak, mangolo ko Nabitta. Napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah," ya. Napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, meloka lao mammusu, meloka lao perjuangkangngi agamana Puang Allah Ta'ala." Ini. Meloka lao mammusu, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Narekko mateka okko tengngana ammusurengnge, maka namaku akan disebut sebagai orang yang jihad di jalan Allah, mati syahid. Makkedaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam pakkutanana, "Tuo mopiga tomatoammu?" Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi bertanya, Pak. Ibu, Nabi bertanya, "Tuo mopiga tomatoammu?" Makkedaiwi iyewe sahaba'e, "Tuo mopi, e surona Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, "Lisuko lao bolamu, jagaiwi tomatoammu, penuhi sininna kebutuhanna tomatoammu, jampangiwi tomatoammu, piara-piara madecengngi tomatoammu, maka engkau mendapatkan pahala jihad di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyewe sahaba'e, Pak, e, de najaji lao mammusu, Pak. Iye. Laipodanna ko Nabitta, makkeda Nabitta. Napodangngi Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, meloka lao mammusu, meloka lao belai agamana Puang Allah Ta'ala. Bara kuammengngi mateka okko tengngana ammusurengnge, sehingga saya dicap sebagai orang yang syahid di jalan Allah." Makkedai Nabitta, "Tuo mopi ga tomatoammu?" Makkedai, "Tuo mopi, e surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Lisuko lao bolamu, jagaiwi tomatoammu, piara-piara madecengngi tomatoammu, penuhi sininna kebutuhanna tomatoammu, maka engkau mendapatkan pahala jihad." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, Pak, lihatlah negara-negara hari ini yang mengatasnamakan jihad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa yang terjadi di Suriah? Ya. Tidak bebas, Pak, melaksanakan ibadah mappada idi. Ya. Apa yang terjadi di negara-negara sana, Pak? Ye, mengatasnamakan jihad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi narekko melo lo massempajang okko masiji e, merasa takut, tidak aman. Tapi idi okko kampotta, Pak. Ye. Idi okko kampotta, tidak ada yang melarang. Siapapun berhak di negara ini untuk berdakwah. Siapapun berhak untuk menjadi imam. Siapapun datang di sini berhak untuk berjamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepanjang taniato ajaran-ajaran sesat yang kita sampaikan kepada jamaah itu dibolehkan di negara kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jihad yang sesungguhnya adalah lisuki pemeng mappideceng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tomatoatta, Pak, tabe. Yero engkai mopa tomatoanna, appidecekki okko tomatoa pajajiatta. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Appidecekki okko tomatoatta nakarana waramparatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kan pernah ada kisah, Pak. Ibu, pernah ada kisah. Engka siddi kisah, engka siddi uroane nappissangengngi ambo'na okko Nabitta. Ada itu riwayatnya, Pak. Siddi anak nappissangengngi bapakna okko Nabitta. Iya. Aga batena mappissang? Napodangngi Nabitta, makkeda, "Eh, Rasulullah, kabaratanga iya, iya we essoewe." Makkeda Nabitta, "Maga memangngi mukabarata?" Makkedawi, "Iyaro ambo'ku, narekko laowi bolaku, nengka agagakku napoji, nala bawammi de napodangnga." Iye. Makkeda nappissangngi tomatoanna, Pak, ko Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, kabaratanga iya we essoewe. Iyaro tomatoakku narekko engka lao bolaku, narekko engka agagakku napoji, nala bawammi de napodangnga. Pokoknya meloka tuntui." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka Nabi, orang yang bijaksana, iyaro Nabitta, Pak, nobbi i lapong tomatoa. Obbirengnga ambo'mu lo mai. Engka tongengngi kasi ambo'na. Iyaro ambo'na, Pak, matoani. Itanaiwi iya lapong ambo'e, makkeda, "Eh, Bapak, tongegga narekko loko bolana anakmu, na engka waramparanna mupoji, muala bawammi de mupodangngi?" Makkedaiwi lapong tomatoa, "Iye tongeng, e surona Puang Allah Ta'ala." Ye, narekko loka bolana anakku, nengka agaganna upoji, wala bawammi namo de upodangngi. Nappa mette'i lapong tomatoa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mette'i iyaro bapakna makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iyawe anakku e wettunna biccu, wanrasa-rasai. Iye, cappu galukku ubalu, upakei upassikolangngi. Cappu waramparakku ubalu, upake mongkosokengngi. Gangkanna mancaji tau sogi iyewe essoewe. Salaga e surona Puang Allah Ta'ala. Narekko sogini anakku, matanreni pangka'na anakku, matanreni darajatna anakku, kemudian loka okko bolana, iyaro sininna waramparakku iya engkae upake mongkosokiwi. Salagi narekko iya sebagai tomatoanna, laoka bolana, na engka agaganna upoji, salagi narekko walai, eh, surona Puang Allah Ta'ala." Mendengarkan ucapan orang tua ini, Nabi, Pak, meneteskan air mata. Mitti wae matanna Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sampai Nabi najello'i Nabitta iyaro anana uranewe, najello'i, nappa makkeda Nabitta, "Anta wa maluka li abika." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai Nabitta napodangngi iyaro anakna, "Anta wa maluka li abika." Alemu sibawa waramparammu li abika, untuk tomatoammu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tapahangngi idi ana'e. Iye engkai pura nanrasa-rasaiki tomatoatta mappammulaki anana lettu iyewe essoewe. Gangkanna kita mendapat derajat terhormat di sisi manusia. Narekko engkai tomatoa pajajiatta, tapakalebbii, nasaba makkeda Nabitta, "Anta wa maluka li abika," alemu nennia waramparammu li abika, untuk tomatoammu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hallala iyatu, Pak, narekko appunna-punnanna wijatta, appunna-punnanna anakta, kemudian orang tuanya juga ikut menikmati. Tapi berapa banyak orang hari ini, narekko sogi i tomatoanna, anakna maccio to mancaji tau sogi. Naengkia narekko anakna tau sogi, anakna mi mancaji tau sogi, tomatoanna kasiasi. Naudzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka ladde ega terjadi ri pallawangetta iyewe essoe, Pak e. Maka ladde ega terjadi ri pallawangetta iyewe essoewe. Mereka menyia-nyiakan pengorbanannya orang tuanya. Ye, padahal Allah mengatakan, "Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum." wa anfusikum." Berjihadlah di jalan Allah dengan hartamu maupun dengan jiwamu sendiri. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Di dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad, narampengekki anre gurutta makkada, bennengngi engka siddi tomatoa, Pak, Ibu, bennengngi engka siddi tomatoa, maladde lasanna. Iye, maladde lasanna, Pak. Tapi ternyata makkedawi misalnya ambo'ta yarega indo'ta, "Eh, anak, iyepa napaja lasakku, narekko mutappe'i limammu suwali." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Ini terdapat di dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Iye, makkedawi to panritata, bennengngi engka siddi tau maladde lasanna tomatoatta, Pak. Tappa mette'i indo'ta yarega bapa'ta makkeda, "Eh, Nak, iyepa napajaka malasa, iyepa nasau lasakku, Nak, narekko mutappe'i limammu suwali, maka wajib hukumnya." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Maka wajib hukumnya kita sebagai anak untuk memotong tangan demi untuk kesembuhan orang tuata. Ini hadirin ya, itu namanya watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ketika kita disuruh berjihad dengan cara berbuat baik kepada orang tua kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lagi dalam bentuk jihad yang lain, Pak. Iya, seperti yang kita lakukan ini, Pak. Pengajian iya engkai pigau iya we essoe, Pak. Ini adalah adangkangeng, Pak. Iya, tasengngame de tadangkangi, Pak, dangkangi tu. Mabbaluki, tapakkinrangiwi Puang Allah Ta'ala iya wennie, Pak. Kita idi manenna iyewe engkai tudang iyewe untuk bertaklim iyewe wenniewe, itu adalah siddi deceng, Pak, di hadapan Allah. Maka decengnge iyewe mancajiwi pappinretta lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. In tuqridullaha qardan hasana. Nigi-nigi to pinrengiwi Puang Allah Ta'ala siddi deceng. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya biasa tu kapang tangkalinga siddi riwayat, Pak, di kesiddi tu riwayat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika seorang hamba menagih Allah. Iya. Nasingai Puang Allah Ta'ala, Pak. Ini mi dalam bahasa agamanya, kalau kita di NU itu, bahasa agamanya itu bahasa tawassul. Iya. Dia menagih Allah, Pak. Napappinrengi Puang Allah Ta'ala nasaba deceng, ini luar biasanya. Napinrengi Puang Allah Ta'ala nasaba deceng, ri seddie esso matu, Pak, boleh kita menagih Allah. Makkeda, "Puang." Ini kan ada riwayatnya, Pak. Engka si tellu tau, tiga orang itu yang berjalan di tengah gurun pasir, okko tengngana, aga senna, tengngana padangnge, tiba-tiba maladde bosie, maladde angingnge, kemudian tamai ilalenna seddie kolla, tamai ilalenna seddie gua. Wettunna tama ilalenna gowae untuk berlindung dari hujan, subawa ladde'na angingnge, ladde'na badaiye, tamai ilalenna seddie gua. Wettunna tama ilalenna gowae, Pak, tiba-tiba gua itu tertutup oleh batu besar. Iye. Tattutu'i iyaro gowae nasaba siddi batu loppo, gangkanna tidak ada cahaya masuk. Degaga wedding nola masuk. Iyewe tauwe telluewe mappikkiri makkeda, "Agane ipigau iyehe? Degaga tau missengngi makkeda engkaki okko ilalenna iyewe gowae. Narekko monro bawangngi makkohe, maseka mate bawangngi, degaga tau missekki makkeda engkaki okko ilalengnge." Akhirnya muncul hidayah Allah, takko mette iyaro seddie tau makkeda, "Eh, sahabatku berdua, ingngerang-ngerangngi gare'e. Bara engka amma deceng pura tapapole selama ini. Engka amma amalan pura tapapole ilalenna atuo-tuongetta selama iyewe lettu makkokkoewe. Tillauwi okko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan nasaba iyaro decengnge engkae pura ipapole ilalenna atuo-tuongetta, nassabari weddingngi napassu Puang Allah Ta'ala pole ilalenna iyewe gowae." Apa yang terjadi, Pak? Salah satu di antara tiga orang ini mette iyaro salah seddinna makkeda, "Engka sedding iya deceng pura upigau." Makkedawi iyaro sahabat e duae, "Aga iyaro?" Makkeda, "Engka nengka siddi wettu iyaro indokku macinna ladde'i minung susu." Iye. Matoani indokku macinna ladde'i minung susu. Akhirnya, laoka sapparengngi susu indokku. Kalilingnga sappa okko tengngana kotae. Sakalinna engkana susu uruntu sikaca, sicante, lisuna. Tapi pas lisuka, memme'i tinrona indokku ilalenna kamara'e. Onro ladde'na uhargai indokku, de uteddui, wakkatenni terrui iyaro sikacae susu, nappa tettongnga okko sideppena, ujagai gangka moto'na indokku, moto'pi matu indokku, nappa upinungeng iyaro susue. Makkedani iye sahaba'e, "Ya Allah, narekko tatarimai iyewe pappidecekku okko tomatoakku e, tanggapi iyewe Puangnge sebagai deceng okko tomatoakku iyehe. Laoka sapparengngi susu, de uganggui tinrona, nappa upeningeng susu indokku dengan ikhlas karena mengharapkan kasih sayangmu ya Allah, maka tapakedongengnga iyewe batue." Apa yang terjadi, Pak? Ternyata betul, kedoi iyaro batue sijakka, engkana cahaya tama. Ini artinya, narekko mappigau'ki deceng, Pak, berarti ipinrengi tu Puang Allah Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tapi hati-hatiki, engka to tu siddi tau, Pak, le, de natarima parillau doangenna. Ya. De natarima parillau doangenna siddie tau, Pak, karena magai. Nakalasiangngi indo'na. De natarima parillau doangenna magi, Pak, nakalasiangngi indo'na. Kasiddi tau ahli ibadah. Marillau doang ko Puang Allah Ta'ala, makkeda iro malaika, "We, irika mita itu atanna Puang Allah Ta'ala. Asaleng engka je nillau itarima si parillau doangenna. Asaleng engka si nillau itarima parillau doangenna." Tappa mette iyaro malaika siddi makkeda, "Tapi laitolakni parillau doangenna makkokkoewe." Ye. Makkeda magai, nakkeda purai nakalasiang indo'na. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akhirnya iya nangnge to panditae, Pak, nangkalinga iyaro bicaranna malaikae, lisi makkeda, "Astagfirullahaladzim," nappa laomi lo dampeng. Pekko carana kalasiangngi tomatoanna, Pak? Ri seddie wettu, ye, iyaro indo'na melo isuroi. Melo isuroi, tapi nangkalingana indo'na makkeda, "Oh, meloka nasuro indokku ye, najjai matinroe." Ye, iketto-ketto pintunna, nabukka pintunna emma'na, ternyata makkeda emma'na, "We, mamma kasi tinrona anakku, aja nausuroi." Padahal de namatinro, Pak, najjami matinroe. Makega anak makkoro makkokkoe. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan. Gara-gara itu, Pak. Gara-gara iyaro pangkaukenna. Nakalasiami indo'na, najjai matinroe nasaba melo isuro. Melo isuro ko tomatoanna, najjai matinroe, nasabari ditolak doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nedi iyewe assoe, Pak? Iya. Manre nyamekki okko bolata. Manre kanja'ki okko bolata. Kita kenal seorang perawi hadis. Seorang sahabat Nabi yang paling banyak, Pak. Patattaung mani melona mate Nabitta, nasiruntu Nabitta, tapi ternyata banyak hadis yang dihafal. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko melo illo masiji e, Pak, de nalettu masiji e narekko de naleppa jolo ko bolana indo'na. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. De nalettu mabbere jama okko masiji e, Pak, nasaba narekko melo illo masiji e naloloi bolana indo'na. Tapi narekko melo illo masiji e, leppangngi jolo, leppangngi jolo okko tomatoanna, pakalebbi tomatoanna nappa lo beribadah. Hadirin jamaah, itu yang menyebabkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala takkappo lokko idi. Makanya iyewe assoewe, narekko mappidecengngi okko tomatoatta, maka itu bernilai jihad di hadapan Allah. Narekko mappigau'ki deceng iyewe assoewe, berarti ipakkinrengiwi Puang Allah Ta'ala. Satu saat, Pak, engka kebutuhatta, minta kepada Allah melalui tawassul, dan dalam tawassul itu dibolehkan dalam agama. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terakhir, Pak, saya warengngi contoh yasengnge tawassul. Ya, ini sebagai penutup, pertama ni wettue. Warengngi contoh yasengnge tawassul, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, wenni Juma'i, mabbacaki surah Yasin okko masijitta yarega Al-Kahfi, kemudian kita niatkan, "Ya Allah, mabbacaka surah Yasin, yarega mabbacaka surah Al-Kahfi, wenninna Juma'i, yarega subunna Juma'i, Puang, willauwi barakka'na dari bacaan surah Yasin ini, barakka'na surah Al-Kahfi ini, tennapodo mana Puang, tapallomo-lomongengnga sininna jama-jamakku, tapallomo-lomongengnga sininna urusakku iyewe essoewe, itu namanya tawassul. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dan hukum tawassul dalam agama itu ibaha, itu dibolehkan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbirata maneng, mudah-mudahan baja sangadie. Insya Allah ilalenna iyewe atuo-tuongeng cinampettae, adangka-dangkangeng cinampettae, nawarengngi adangkangeng Puang Allah Ta'ala yang bisa menjauhkan kita dari siksa api neraka, nassabari nailolongeng pahala jihad di hadapan Allah, nassabari ilolongeng pammase marajana Puang Allah Ta'ala, ilalenna atuo-tuongeng linota, nennia ilalenna atuo-tuongeng akhiratta. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.